Chari ni gobona yamate yenya gusira omugaka Steven Nyang'ata gendete ko bage kuburia obwene ebwabo magigahia omwanchwa oyo obogosirio bogima anene chinga kiharinge asemeremo yaye yoborendi bwabo tuko ase supermarket yemo hesensemo yabo njari korengana na barabo kurwanya gusira nyanyara ko baga gusira ni gobono eserikali yenyere ko ba engora mono gokora obotuki na bwigo ko babeka byara bakagura bande bonsi abanyate ko babagokora ege korwa ekyonigo muliki oito kurwa se ensemo eyabonjari ndemo Steven nyara ko bagotwaregana lero botiro kubatia korengana noborori bwe amate yange nigo nyagosira Steven Nyang'ata bwe myaka 55 anyarete gocherwa nebibago bye ibetase tukeyemo irange na maguta se Nyang'ata abere gakorendonsi ababego komosiba na komoita komotigira chingoma chintindi goikogosira kwaye ataraika koringoli wase Nyagetari ya Bosongo Anzigo na wanyu wote na no mugambi anya robotu akorobotu tigochino mana akirende bamanyanga gakia bambara ibare gochikogosera mugakonde kyara bamubambete buna Yesu ngo bamukunorete ga bakamwa bamoroga bagakunore ngorora asoye nkundi akigo bamukorete bakamubeto muyo gasoka pakamuni akigo bamukorete nje banekere kogenda ngoturunkana noyo naroche tinje tikomo agaso gotiri gatinje tikomo goroki gamanyanga inki urmaega ninki kerora akimo gakone na bamuite Kenya maigo ogosira kwa Nyang'ate kobemetie nyimeke igo kurwo murendi onde goitwe ensemo ya Mora supermarket ensemo ya suneka nigo kwagosereiria abamenyi ba bonchari korengani buna ebikoro byonsi nigo byabeire chinsemo chirange nebitaseni by'abanyanyimbo. Hapa Ekeron hatuna ulinzi kamili kwa sababu hapa tulipo hivi tuna wasiwasi ya kuishi maisha ya wasiwasi hata kama tuna polisi lakini polisi hawatusaidii. Bone torocho bokebago bwachakire ko bongega igagusiya ito oboibi abante bakare goitumono nande muno yoite tumoisonde abasigari barange police post erange hange 200 meters korwororo lakini obosari obwe bwakorekanete bono ntomaite gosaba sigari mbarengange gosembarengo abashari bareganga obachenje tukurumara goba barusi babekwaba bagujibarara ekyagera bona ari ntoroje ngo burendi mboro kurwa mangana yabete kusuneka nenda akira berekerana ntoroje ngo burendi mboro tikakindi kyarusha abantu abakurugapi ata wesinda tutikana tukatwerende ase kenyoro kya Nyagosira bonyakoboke imya yabe ewodi Ariana eamate n'abasani nigo bagendrete korwengora gochia senka emeroberi yoko mwenia Steven kegendrete kubwata inse so tuambatanire n'abanyagitari bonstwensi koruyaba abanyagitari baita abanene bari bagotora n'ekigurupu cyito cyonsi 3 twakire korupora senka yaye ebone gurupu ya Nyang'ate ilikonya sagokora astore noe community ayere agokora goikere boundary ya misisita amona sigisi primary no watechi household chiaye asega ya mageto stage iho tware kosabana intu muna community health promoters baki egazi Nyang'ata korire nene ya mabera nando usirire gavura tabangete tware kosaba gaki county nere rengerera nyara kokonyo muchwega babe bagwegendereria sobogima bwabo ata nere konye kuligere tinera gotokonye kurunyomba nero maite buna tomenye nero maite buna tokoragera na manase kimasomo nero maite buna tokogende school kera mamu mintere ni garu muruira renza tari kunyara gukora ken bana yikire bonye gabuna itetu ndubwati amatumaini ntumaiti ngora twere school usaba kwana nkolingo ndwensi obwata moyo mwe ayene serikali irugo tokonye togenda no school tukore nento amasomo tuchikogororege sakugete asenseme no Nyagosira Steven Nyang'ata nyarite kova ga kosirio bogima bwaye asege koro kioboibi na kurenseme yetole nechimitange kurensemo ya Mora supermarket asege koro buneke keiga kia korekaneta somwa konyara ko bagogweta asamenje benseme yebono banyare ko bagokikeri bokongo oborendi asenseme yesabaganirio mo waziri oborendi bwaye mekiture kindiki bweneke buna oborendi asebungi abonchari wanyare ko bogotingibwa ko reporteria ndizi TV ko rensemo ya Ekerorano gotoka se wodi ya Bomorenda ime bungi abonchari eria tariane ndemo Steven